throk, pharo nerkep lasonsi latum first class, second class, third class pu amen pen kithik pon, lake pi un-e pin akhajana akam lo, kedamtang an ke khajana Karbi arat atum ke sika kethom sika pho asonsi pibom. Lasi non la menmen pabat krak krak det abang thukel ke chokche pinlo lapen Karbi Anglong alongle keplang lapen angtan pen kevang bepar nangkeklem akhei atum aphan kapacherai lapji, kapachejor lapji, kejor lapji akam si lake Autonomous Council pen bor-i rong lo apot, laso aron langno New Land Policy abang thuke lake nelitum ke kroikre, withdraw vek nangji, laso pa-withdraw aphan non tarik 20 arni nelitum Dongkamukam along thedung asai nelitum dengponji, halaso asai along kadokave arat ta nangcherap chitu dunji pusi nelitum ahin pen choningri ponlo. No Autonomous State. No Autonomous State. Longle apimu kapapang aron nelitum kroikre. Longle a-premium aron nelitum kroikre. Withdraw the new land policy immediately. Withdraw the new land policy immediately. No Autonomous State. ASDC, KSA, KNCA, long live. ASDC, KSA, KNCA, long live. Longle ametu aron kapabat nelitum kroikre. Longle ametu kapabat aron nelitum kroikre. Longle a-premium kapabat aron nelitum kroikre. Withdraw the new land policy immediately. No Autonomous State. No Autonomous State. No Autonomous State. ASA, KSA, KNCA, long live. Long live, long live. ASDC, KSA, KNCA, long live. Long live, long live. ASDC, KSA, KNCA, long live. Long live, long live. Longle ametu kapabat aron nelitum kroikre. Je laso asorkar jongsi ako kevang hilang ningkan pho ako do thulang pote, khei det rat e kachingluji atovar si dampo, lapen keplang atovar si pirthe along ke dolong chotpo, laso lapu sar si pini sorkar pen keklem avar sa pirthe. La-an ka-increase ba in proportionate pusi pudun kurang kol ba. Reasonable kali la-an ka-increase ke. Ba baji pu tame isi a-portion, isi a-percentage ba bachon nang. Laso alam si nelitum tame jina kali pu tame. Laso kesung ke le ke irrespective of party lo. Kadokave affiliation of party lo. Kadokave arat. Thank you. Thank you.